Шу бизин баракаллабызмы бизден алда гетген уллулагъа, къардашлар? Биз динден неге хантав болабыз? Неге биз динни, дюньяны, бириси ишибизни, башгъа оьзюбюзню дюнья амалларыбызны биринчи ерге салабыз, къалгъан динибизни, башгъа бизин ювукъларыбызны динин, авлетлени, яшларыбызны динин ахырынчы плангъа, 10-нчу, 15-нчи ерге салабыз. Биринчи ишни де салабыз, акъчаны да салабыз, бокъчаны да салабыз. Бары да алда, динни унутгъанбыз барыбыз да биз. Алдан гетген уллулар бизге этип гетген, уже межитлер де этилген, бек динни къыйын заманларында да межитни де сакълап юрютген, динни де бираз сакълап юрютген. Я, имам да бар юртну ичинде, къади де бар, бираз билегенлер бар, охугъанлар бар, тек жагьиллер динден бек хантав. Ярайгъан зат тюгюл чю, къардашлар. Биз бу динни биз гётермесек, гьали бизден сонг гетеген поколениялар уже гетди, оьрдегилер. Я биз гьалиги замандагъы жагьиллер гётерме айланмасакъ динни, я бизин бир къардашыбыз яман ишни этегенде биз шону токътатмасакъ, биз шо адамгъа айтмасакъ: «Гьей, къардашым, шу яман ишни этме, къой шу ишни», — деп айтмасакъ, биз де этмесек, бизин яшлар этежекми шоланы? Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». صدق الله العظيم. Сизин арагъыздан бир адамлар болсун яхшылыкъгъа чакъырагъан, яманлыкъдан гери урагъан, яхшы ишлер этсин деп чакъырагъан, яхшы ишлер этсин деп буюрагъанлар болсун, шо адамлардыр Аллагьны алдында талайлы адамлар, дей. Къайда, бизин гьар юртубузда бармы шолай чакъырагъанлар, къардашлар? Кёп аз бар чы, бир-эки адам бар. Бизин къадибиз Магьаммат-гьажи болгъан булан, юртну ичинде Завур агъай болгъан булан, бириси бир-эки адамлар болгъан булан, бизин арабызда дагъы динге чакъырагъан: «Я, динге гелигиз, яман амалны къоюгъуз, гьей мени къардашым, гьей мени эгечим, гьей мени агъам», — деп айтагъанлар ёкъ чу бизин арабызда, къардашлар. Бизин мурадыбыз шо. Биз мунда гелмеклигибиз булан, биз бизин гёрсетме гелмегенбиз. Биз мунда гелгенбиз, къардашлар, бираз сама сизин чакъырайыкъ деп, бираз сама сизге агьамият бердирейик сизге шу ишге деп. Гьали эки ряд къала буса, эки-уьч ряд къала буса межитде, жума намазда, 2-3 йылдан не болажакъ? 5-6 йылдан не болажакъ? Бизин яшларыбыз гележекми мунда? Я гьар ким мени башымда гьайын этемен мен, магъа таман, магъа дагъы зат тарыкъ тюгюл. Мен оьзюм намаз этсем бола деп къойса да болмай чы, къардашлар. Ювугъундагъы адамгъа да: «Гьей, сен неге намаз этмейсен? Сен неге яман амаллар этесен?» — деп айтмай буса, не пайда бола ондан? Масала учун, гьали бир адам магъа сорасанг, айтасан: «Гьей, къардашым, сен намазны неге этмейсен?» — десенг, «Мен намаз этмесем де, мени юрегим таза». Сени юрегинг таза, динден таза сени юрегинг. Аллагьдан таза сени юрегинг. Шону булан оьктем боламысан сен, къардашым? Намаз этмейген адамны юреги нечик таза болуп бола? Не сёзлердир бу? Адам оьзю оьзюню алдата: «Мени юрегим таза», — дей. «Мен халкъгъа яманлыкъ этмеймен», — дей. Я сен оьзюнге яманлыкъ этесен, сен оьзюнгню жагьаннемге тебере турасан. Шо сагъа таманлыкъ этмейми, къардашым? Шолай айтма герек адамгъа. Я неге сен зиналыкъ юрютесен десенг бир адамлагъа, олар айта сагъа: «Я, о да сюе эди, мен де сюе эдим, не яман зат бар дагъы мунда?» — деп сёйлей. Шонча Аллагьу Таала гьарам этген уллу гюнагьны оьзюгер шолай енгил гёре. Я гюнагь этип яшырып да къоймай, о, муна гьана мен гюнагь этдим деп. Оьзю енгил гёре шону. Мен арив сююп этген эдим, яхшы ишге гёре ону. Шолай адам динден де чыгъа, къардашлар. Шолай адам болма яраймы юртну ичинде? Шо болагъангъа муна шу межитде жыйылгъан биз айыплы. Шолай адамлар баргъа неге тюгюл биз даъват этмейбиз? Биз айтмайбыз: «Гьей, къардашым, ярамай шу амалны этме, неге этесен?»